Шӑрӑх ҫынсене аптӑратать пулин те ҫӗр ӗҫченне ҫакнашкал ҫанталӑк савӑнтарать кӑна. Тухӑҫ паха та вӑхӑтлӑ пултӑр тесен ӑшӑ та, нӳрӗ те кирлӗ. Куславкка районӗнчи уй-хирте техника шавӗ ир пуҫласа каҫчен лӑпланмасть. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче 120 ытла тонна утӑ ҫулса типӗтнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлес ӗҫ хуҫалӑхсенче малалла пырать. Ҫавӑн пекех ҫак тапхӑрта ҫӗре кӗрхи культурӑсем акса хӑварма хатӗрлеҫҫӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ районта. Родина хуҫалӑхра, сӑмахран, хытхура пусса илнӗ ҫӗрсене йӗркене кӗртсе тухӑҫ туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал тепӗр 585 гектар тара илнӗ. Халь паянхи кун 300 гектарӗ ҫинче сухаласа кӗрхи культура акма палӑртнӑ. 150 гектарне сухаласа хатӗрленӗ, тепӗр 150 гектар кӗркуннехи ӗҫсемччен сухаласа пӗтерсе хатӗрлесе хатӗрлетпӗр тесе шутлатпӑр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ертсе пыракан предприяти ҫулран-ҫул аталанса пырать. Техника паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, чи кивӗ трактор 2013-мӗш ҫулхи. Пӗлтӗр ҫанталӑк хистенипе тырӑ ҫапса илмелли тата типӗтмелли техника туяннӑ, кӑҫал икӗ трактор. Ытларах хӑйсен вӑйне шанса ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхра. Кӑҫалхи ҫул эпир 300 гектар сӗлӗ, 656 гектар урпа, 350 гектар тулӑ, 200 гектар кӗрхи культура, 62 гектар ҫинче викка акнӑ, 101 гектар горчица, тепӗр 100 гектар рапс акнӑ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан нумайлах. Иртнӗ ҫулсенчен шутласан 252 гектар нумайтарах акнӑ. Уй-хирте ӗҫ ҫителӗклӗ, ҫавӑнпа хресченсем пӗр саманта та сая ярасшӑн мар. Халь ҫанталӑк тӑнӑ чухне конӗ-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр. Хӑрах пӗттӗр тесе вансан та хӑвӑрт ремонт туса тухатпӑр. Ҫӗрле-тӗк ҫӗрле, кӑнтӑрлу-тӑк кӑнтӑрлу. Ӗҫлессе пурте тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Солярки пур, запчаҫсем вӑхӑтра килсе парса тӑраҫҫӗ. Пӗтӗм енчен те лайӑх пукка. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.